Kha atu he ACC nih kan tuahmi atu a ra lai dingmi Chin Culture Promo Concert tuahnak ding caah tiin Kawlram lei in Nu Sung Tin le hika ah Van Dawt Cin Mumu atu an rak phan i hika hmun ah interview tlawmpal te van tuah ding in caan an rak kan pek ca zong kan i lawm i Kawlram lei in hika hmun nan rak rat khawh ca zong ah khan lunglawmhnak tampi kan nei timi kha hmasa bik ah van chim ka duh. Culawng si loin ACC nih kan timhtuahnak atu a voi khatnak ah nanmah pahnih theng te hika hmun ah nan rak phak tikah hin nan caan vialte kan miphun caah nan rak pekmi cung zongah lunglawmhnak bia nan chim ka duh. Kha si ahcun interview kan van tuah hlan ah introduction kan van tuah ta lai i cucun interview ah kan kal colh hna lai. Si, atu ah ACC president nih a chim bantuk khan atu nai bia chim lengmang mi hi hika Melbourne ACC community i kan president a si. A min ah Pu Hre Ling a si. Tlangval Johnny Pa tiah a cheu nih cun an ti. Cun hika i a dirmi hi zapi nih kan miphunpi nih nan theihmi Sungtin Par a si. I hika hin tete hin a lungthin dihlak, a pum dihlak in ACC rianṭuannak he pehtlai in a kan telpi caah a cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van chim chih ka duh i hika hin kan nungak no te nungak Van Dawt Cin si Kawl min cun Mumu kan ti i hika Australia ah ACC rianṭuannak he pehtlai in hitihin thazaang a kan chuahpi i tuchun ni ah kan sin te ah hitihin a kan telpi khawh ve caah hin a cungah kan i lawm hringhran ti kha van chim chap kan duh. Cun hika i a dirmi hi hi ACC website kan tuahmi chungah amah hi ṭuanvo luling taktak in a kan lakpiaktu zeizong te tawl a kan reltu a si. A min ah Saya Cung Hnin a si i hika hin Melbourne ah MA a cawng liomi a si. Nih hi Van Kung Ling, Pu Van Kung Ling si i ACC kan dir khawhnak ca hin a hramthok tein nihin ni tiang ACC a dirkamtu a si. Sungsung tuni ah hi bantukin interview nak caan na kan pek caan hmaisa bik ah kan i lawm i voidang ah hin TV kip le magazine kip le journal kip ah an in tuah cang. Nihin ah interview tuah kan in duh ve mi hi voidang ah cun hlasak thiam dirhmun deuh in in tuah lai sihmanhsehlaw nihin ah cun hlasak thiam dirhmun lawng si loin kan Lai miphun miphun dang sinah a kan cawisang biktu dirhmun in kan in tuah lai caah voidang interview tuah ning he ai lawh lonak tam ngai um lai. A pakhatnak ah hal kan in duhmi cu zei thil si ti si ahcun minung pakhat kan sinak ah hin ni sunglawi bik hi phun thum kan nei ti an ruah. Kan chuah ni, pasal kan ngeih ni, kan thih ni tiah an ti i nai tiah pasal na neih caah khan pasal na neihnak kong kan thawk kan duh. Ngah ko, ngah ko. Kawlram chung i minthang bik dirhmun in a dir tikah hin Laipa si loin miphun dang pazaza a va kho ding dirhmun a dir. Le aho khi dah a vat te hnga ti khi ngakchia sem in upa tar tiang in kan rak i ceih tawnmi si. Le cu vialte Kawl pazaza miphun dangdang pazaza sinah Laipa thengte na vat tikah hin a lawmh zong kan i lawm i mah cucu nai tinhchanmi zong khi si la tiah kan ruah. Le cucaah cun mah cu kong he pehtlai hal kan in duhmi cu Laimi hmun dangdang zong kan phak lengmang tikah hin kan i dawt khawh ahcun miphun dang zong vat hi a poi lo ti khin na ruah maw? Laimi thengte kan i ṭhitum kan i vat ahhin a ṭha bik ko ti khin dah na ruah mah cu kong ahcun na ruah ning tlawmpal te na kan chim khawh ahcun kan i lawm ko hnga. Tunai sia cung na ka hal bantuk khan te hram thok bik ah kan i chim ve ta le maw nan he me sa di atu makai Australia Melbourne kan rak phanh kho zong he tu biak ani salo mi a leng lei upa lei khuakhan nak cun te hramthok ACC min in siseh ramdang a kan pheih mi cun hramthok bik kan rak rat si. Keimah zong tampi kaa lawm. Cun tunai sia cung na khal bantuk khan keimah hrimhrim hi Kawl sinah hin hla ka sa ko rian kan ṭuan ko sinah ti kaa timmi cu duhmi ahcun thim ding cu miphun dang cun tam tuk ko asinain Laipa chung lawngah khin uar ding khi kaa kawl le timi khi hramthok tein ka rak neih ciami si. Cun kanmah atu Laimi cu miphun tlawmte kan si tikah kaa dang ummi Lai nungak pawl maw ka nau le sinah sa dangdang cio zong a si khawh ahcun an um lo Lai pa nih hel hna lo cun makhal chim awk ṭha lo kanmah hmanh hi mu khi Kan va neih hmanh khi zei kan ti lai cu kei hna cu ka va neih kum sung thum si cang i mu a tlai pah cang. Mah tikah Lai pa zong nih khin Lai nu khin kan helh ve hau cu. Nu nu lei lawng te nih i timpi zong kha mu ka ta lei i kut rak bengh ve lo cu pakhat pi lawng kha bengh awk ṭha ve la. Tlangval nih helh hmasa hau. Si helh hmasa zong hau. Cun kanmah Lai nungak zong nih kanmah Laimi pa hrimhrim chung ka duh le timi lungput neih i thim hau tiah ka ruah. Cuti si ahcun Laimi le Laimi i ṭhitumpi cu a ṭha hrimhrim ko tiah na ruah tinak si cu. A ṭha hrimhrim. Mah cu zakhat ah zakhat ah ka palh hmanh ah pakhat lawng ka palh le. Interview tuah ding in caan na van ka pek caah tampi kai lawm. E atu kan hal dingmi hi Kawlram chungah minthang pakhat Lai miphun nih kan i neihmi na si bantukin vai ah atu va na van na neih thawng zong kha hika hmun in kan rak theih i YouTube ah siseh website tete ah siseh nan hmanthlak te zong kha tampi kan rak hmuh i Kawlram chungah cice takin puai na kan tuahpiak caah zong khan na cungah lawmhnak tampi kan tuah timi kha hmasa bik ah kan chim ka duh. I atu va na neih hnu hin hlasak hla na sak tikah hin na hlasaknak ah hin va na neih ning an donhnak tete hna um maw? Cun asiloah an bawmtu khi dah a si timi kha zaangfah tein na van ka let kho hnga maw? Nu cu ti sau tuk hnu kei na cu vui cikcek hin nungak ka nungak manh ti lai cu. Va nu cu amah le caan le amah le ning ting kal i atu va va a nei ti si hmanh amah nak hi kum nga hrawng luan selaw cu hohmanh nih khin zei kan tina capo nak hmanh khi kan hman ṭhan ding khi an si mu. Atu khi cu va ka nei ruang hla ka saknak zeihmah ka dawn tu um lo. Cun atu cu Kawlram te hna zong hi hla ngaitu le preitat pawl hi hlan lio bantukin nungak an si lawngah tlangval an si lawngah ti khi um ti lo mu. Hla sami hi cu a dang rian nak hin cun vei a tampi vei a hleihluat in a ṭhat deuhnak tampi um. Kan aw kha va si ko i kanmah zohchia kan hru lo i kan va thau lo le kan aw a va rawh rih lo khin cun pehzulh te cun rian cu ṭuan ngah rih. Cun hlasak te hna hi cu minung cu rian ṭuanṭi hawi le nih khin khi bianabia larnak khi a va dih sual hmanh ah minung cu hawikom tanyo sinin le hawikom i dawtnak khin le mu rian a kan ṭuanṭi lengmang timi customer make khi um ve cang e customer hawi le kom ṭhing khin um cang e ma tikhin rian khi cu pehzulh te cun ka ṭuan peng ko. Va ka neih nak hin cun zeihmanh a ka bawmtu um lo e. A ka don a ka don lem lo a nuam ngai ko. Se tampi ka lawm. A si ahcun teh atu va na neih hnu hin atu nai hrawnghrang hin CD chuah thar ding mi tete hna hla chuah thar ding mi tete hna timhtuahnak na kan neih piak kho maw? A hlan kha cu hre te a luan ciami kum nga hrawng khan cun Kawlram atu series te hna chuahnak market hi rak ṭha ngai. Mah hi bantuk hin mu copy te hna hi a tam rih lo i atu hi cu kanmah nih a hlan kha cu a kan chuahtu ding an tam tuk ruangah khin kanmah hmanh nih khin zei deuh khin dah kan i chuah le ti kan i thim. Na atu tu hi cu kanmah nih a thar chuah duh le mah le mah te produce tuah bak si. Atu kai minung kaa tim na atu kum khat le cheu kum hnih diang si cang. Atu hi keimah le ka sak dih cang i atu Chisam Mawng nih mix dong sui ding ah a sin a phan cang i tukum a dih hlan hrimhrim cun mu keimah pumpak ting kaa chuahmi hla thar a chuak lai ti kha tlawmpal thawng theihter ka duh ve. Ka lawm. A si ahcun van peh ṭhan ko rih ning law ramleng hi hmunkip Europe ram lei zong siseh ka dangdang zong siseh tampi nih a kal ti thawng zong kan theih i na phaknak ah hin khuazeika ram na phaknak ah thla nai nuam bik cem? Kan kalnak cu ramdang dih cu si ko nain khi kan i hmuh tonmi cu tu Laimi unau biakinn ah kan kal hla kan sa ti khi si ko i a nuam dih ko a nuam dih ko nain cun atu mati ka hei zoh tik khin mu atu chungkhar te hna umnak le a dangdang an i nuamnak ka tinnak hi cu Norway le Australia hi nan i nuam bik le tiah ka ruah. Si interview tuah ding in caan na van ka pekmi cungah tampi ka lawm i atu a rauh hlan zongah hika hmun ah concert nei ding nan si tikah hin hi kong zongah caan tampi nan pekmi cungah khan ACC president ani in nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha ka van chim duh. Kai lawm tuk. Kei zong kaa lawm tuk ve. Atu biakinn lei le a leng lei a kan auhmi concert tampi ah atu Melbourne na kan aumi hi cu mu ACC lenglei ramca rianṭuannak ca nan tuahmi a leng pumpak kan kan aumi cu atu hi hramthok mi na kan rat si ve. A dang khi cu biakinn he pehtlai maw dang dang he pehtlai maw tikhin kan ra peng. Kem zong Australia part hi cu ka phan pah lengmang ko nain Melbourne ka rak phan kho bal lo i Laimi zong an tam biknak city ka theih i ka rak phanh tikah kaa lawm tuk ve. Si si. Na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Sydney zong na phan ti thawng kan theih. Cun ka dang Perth zong na phan ti thawng kan theih i Melbourne theng te phak ta lo i na chan chung i Melbourne theng te van phak ta lo kha kan nih community zong nih kan siarem lo caah le cun hi bantuk in auhnak kan van tuahmi cungah caan na van kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha kan chim duhmi si. Ka lawm tuk ve kei zong. Hla na saknak chung vialte ah hin Lai miphun cawisannak ca mah hi te hi cu ka tuah ko ti nai lungsimi a um maw cucu na kan chim kho hnga maw? Matipi Laimi ca ka tuah timi khi cu ti keimah khi zeihmanh ka tuah lai tikah timi khi cu a um lem lo asinain keimah zong ka lung aa hmuih ngaimi cu bantuk Lai thu tete Lai thil te sunsak te kaa hrukmi khi a dang Kawl le Kawl le a dang hawi le kom pawl zong nih khin mah te hi cu Lai thil si ti uarnak an neihmi te hi mah te hi cu ka ka tuahmi kaa tinh lo ka tuahmi cungah khi khi chuakmi te ah mah te hi khi ka duh bik ti si. Si Kawlram rengkun vialte zong khan Lai thil vialte kha sungtin wat sung ti tiang khan an ti. Lai thil khi cu hramthok tein kan i hruk ṭhan aa dawh cia si ko ee. Laimi nih cun kan uar tuk kan sunsak tuk ko. Asinain Kawlmi zong nih Lai thil te khi zeitin lai cu upat pek le dawh te an i vun ṭhet an i vun hruk mi khi ka hmuh tik hin mah te khi ka uar. Si. Cun a larmi pawl caah hin thil har ngai si tawnmi cu an zeizong sining te khi mipi nih zoh viar si tawn. Cun an keneh tiang khin zoh dih si tawn i mah cucaah cu atu kan hal dingmi hi zeidah lar a nuamhnak bik a si i zeidah lar a harnak bik si ti kha na kan chimh kho hnga maw? A nuamhnak cu tampi ve ko ee. Kan no lio khan cun mi hmai ah min hmai kan nei. Kan kal kan umnak paoh ah mi nih usa peknak tete khi cu nuamhnak zong tampi um ve ko. Mah kha mu, mah kha cu ngakchia lungkhin cun mah kha cu a nuam ngai ti ka rak theihmi cu um ve ko. Maka cung khan cun ka rak nuam ngai ve ko. Asan ah har bik ka timi cu kanmah a cheukhat nih cun oi khat na a kan ton lawng zong si ko lai. A cheukhat nih cun mah zong oi khat thlakmi si ko lai. Kannih nih khan cun oi tam tuk le caan tam tuk khi rak si ve cang ai mu. Caan caan tete man tuk a har pah. Cun nih huam lo tuk i i nihter chih te na khi cu har bik si ve ko. I nihter chih cu hau pah tawn ti na. Ah i nihter lo ti cun ani nih oi khat a kan hmuhnak si. Kannih kha cu kanmah lawng le mi tampi khan si cang cu mu. Kanmah palhmi kha cu bianabia a lang khun cu a fa ti zong kha mu. Mah tikah mah khi cu bianabia kanmah zong eh an chawnhbiak le vei a ṭha lo ti zong kan ruah kho men lai sinain bantuk tete kha cu ho paoh nih aw theih thiam ning si. Keimah keimah hmanh hi zeitala aa uah lo bik pawl ah hmanh ka si men lai keimah hmanh hi maw. Cun atu ah pasal cu na va nei cang va si kaw atu in kum hra tiang khi zeidah na chunmang a si hnga? Atu in kum hra chungah khin zei dirhmun ah khin thla na vai dirter? Cu na chunmang te cu na kan chim kho hnga maw? Matuk khi cu si cung chim ci awk ṭha lo eh. Thaizing zei kan si lai ti ma thei lo mi cu mu. A kal ning paoh khan. A kal ning paoh khan si ko lai eh. Sana cun tu le fa he kan um ve cang lai cu. Si. Cu kan i lawm tuk hringhran. Aa lawm.